Stvarno rekao da nema ovdje zastavice. Nisam podržala od korone. Jebi se zemlja, stalo se za mene. Ko te jebi, brate, skloni se. Ko sad kucam? Sad dobro. Ponovi, nisi prošli. Pogođen! Jebote, razbij mi naočare. Pogođen! Pogođen, izlazim. Poli mi naočare, ladno. Pogođen! This guy gonna hit regularly. Pogođen! Pogođen! A moraš da samo što ne treba.
Pogođena! Pogođena! Pogođen! Jebem ti.